Khulumkha, haino hai lamsogo Chumui TV ni salsa jorani koktwmao ang norokni logi tongo Gracie Debbarma, tubui phaikha tini salsa jorani nangkukma koktwmarokno. Phaidi hinkhe tinini puila koktwmani bwkhago thanglaino. All India Trade Union bai ringjak salnwini Bharat hakotor bond eba strike no ringjakmani no kitingwi tangsalo Rajakhor Agulini Ramnagar amchaini BJP ni adongrok chajakya wngwi kaisa bike rally khlai laikha. আজকে যে সিটুর যে ডাকা ধর্মঘট, ধর্মঘট কেন হয়? ধর্মঘট যে সময় সরকার কোনো কথা শুনে না, সরকার কিছু কাজ করে না, ওই সময় যেই সরকার open to talks, যেখানে আমরা কথা বলতে পারি সরকারের সঙ্গে, সরকার যেখানে দিচ্ছে আমাদেরকে সব পাওনা দাওনা সব কিছু দিয়ে দিচ্ছে, ওইখানে তো ধর্মঘট হওয়ার কথা না। কারণ ধর্মঘট এই মাস, এখন চৈত্র মাস, চৈত্র মাস আসছে কদিনের মধ্যে, তো এখন এই সময়ে কোনো রকমের ধর্মঘট করা, ব্যবসায়ীদেরকে শেষ করা, এসব একমাত্র সিপিএম ছাড়া আর কেউ পারে না। এসব সিপিএমের দ্বারা, মানে, সিপিএমের দ্বারাই হয়। আর আমরা বিজেপির পক্ষ থেকে, বিজেপির সব যুব মোর্চা, সব মোর্চা আমরা সব বেরিয়েছি। সব বাজার একদম খোলা, সব কিছু খোলা। আমাদের রামনগর দিয়ে শহরটা ঘুরে এসেছি। শহরে কিছু কিছু জায়গা এখনো বন্ধ আছে, কিন্তু রামনগর পুরো খোলা। রামনগর পুরো একটা বাজারও বন্ধ নেই, কিছু নেই, এবং এটা এমনই থাকবে। আর কোনো আমাদের এখানে কোনো বন্ধের কোনো এফেক্ট হবে না। Tangsalo Bilonia Bharat Chandra Nagar Rwngkholao Block Level Kaushal Mela khlaijakha. O pandao chaiti kwthar mwchwngwi tei rwchapmung bai khe o pandano chengsai rwjakha. Tai o pandani bisingtwi sebo khlaiya eba bekar rokni bagwi bo dal bidal kaham lama thangwi ajiwi mannani phwrwngjakha. O pandao phai manjakha BC Nagar Panchayat Somitini Chairperson Putul Pal Biswas, Mananiyo Pradhan Sukanto Nagar Gram Panchayatni Topon Guha akosong. ঘোষিত হয় না। আমরা এই টিআরএলএম আমাদের সেই সুযোগ করে দিয়েছে। আপনারা বিভিন্ন প্রশিক্ষণ নিতে পারেন। গত বছর বিএডিবির মাধ্যমে আমাদের এই ব্লকে সেলাই প্রশিক্ষণ হয়েছে, paper bag making হয়েছে, বাঁশ বেতের জিনিসের প্রশিক্ষণ হয়েছে। আপনারা যদি চান, আমরা আগামী দিনেও এইসব প্রশিক্ষণের ব্যবস্থা করব, যাতে আপনারা স্বনির্ভর হন, আত্মনির্ভর হন। আর লোনের, সরকার লোনের ব্যবস্থা করে দিয়েছে, আপনারা খুব সহজে লোন পাবেন। আর তাই আমরা পঞ্চায়েত সমিতি থেকে আমরা চেষ্টা করছি, আমাদের 13টা গ্রাম পঞ্চায়েত টিআরএলএম দিয়ে যাতে স্বনির্ভর হয়, সে স্বনির্ভর, আমরা পঞ্চায়েত সমিতি থেকে কিছু অর্থ থাকে, সেই অর্থ যাতে আপনাদের মধ্যে বিভিন্ন স্কিমের মাধ্যমে দেওয়া যায়, আমরা সেই চেষ্টা করছি। কিছুদিন আগে এগ্রিকালচার দপ্তর থেকে আমাদেরকে মুড়ির মেশিন দেওয়া হয়েছিল। আমরা পঞ্চায়েত সমিতির মিটিংয়ে আমরা সেই সিদ্ধান্ত নিয়েছি। Belai khe uanama singsa koktwma, hasteni juda juda thairogo sikok akarmani koktwma manwino tongo. Omtwi haino koktwmani bisingtwi sai mankha, chasalni horo Khowai hangkorni sakham nokni blood bankni nangkukma manwi tai computer CPU rok khokjakha hwnwi. Tai kokti salni phungo blood bank o sebok khlainairok phai nuk phaikhe nangkukma manwirok pisa piring khe kwlangjak. O patimungno nugwi Khowai along nogo koktwma rohorjakha tei amchaini lukurokbo belai khe uanalaijak o patimungno khwnai. টেবিলটা দেখি কম্পিউটার এলোমেলো হয়ে রয়েছে। তো এলোমেলো কিয়ার লেগা বুঝতাছি না। তো তখন সঙ্গে সঙ্গে মনে হইলো যে কেন এলোমেলো, প্লাস ইয়েটা ভাঙ্গা, এই যে প্লাগ পয়েন্টটা ভাঙ্গা। তখন সবটি জানালা চেক করলাম যে কোনো জায়গাতে রড টড কোনো কিছু কি ভাঙ্গা আছে, পিছনে আমরার দরজা আছে, এটাও চেক করলাম, না, সব ওকে। মাথা দিয়ে আইতেছে না যে কি হইলো এখানে। অনেকক্ষণ পরে এখানে খোঁজাখুঁজি করতে গিয়ে দেখি যে এখান থেকে আমরার ইউপিএসটা নাই, কম্পিউটারের ইউপিএসটা নাই। তখন ইউপিএসটা কিভাবে নাই হইলো? আমরার কলিগরারে ফোন করলাম যে কি কেউ কাজ করতে আইছে বা কোনো কিছু, আগের দিন ইভিনিং শিফটে যারা আসতো তারারে। তো দেখা গেল তারাও কইতাছে, কয় না, কেউ তো আইছে না কোনো কাজ করতে, এই কম্পিউটারটা নিয়ে আসিরা। তখন গিয়া সে ওইখানে দাঁড়াইয়া যখন জানালা দিয়া দেখলাম, মর্গের সাইডের থেকে একটা ট্রলি ওয়ালের সঙ্গে লাগাইনা আছে জানালার দিকে। ওইটার থেকে টার্গেট করলাম মেবি গ্লাস ভাঙছে, উপরের যে এই ইয়ের গ্যাপটা এটা একটু বেশি। তো ওইটা টার্গেট করে সেটা তখন দেখলাম যে এই গ্লাসটা নাই, পিছনে গিয়া দেখি গ্লাসটা খোলা। এটা থেকে টার্গেট ওইখান থেকে হয়তো কোনো কিছু দিয়া বাড়াইয়া সেটা হাতটা বাড়াইয়া টান দিয়া মেবি এটারে নিছে, আমাদের টার্গেট এটা। তো যথারীতি আমরা আমাদের এমএস স্যাররে ইনফর্ম করলাম। Tangsalo NITI Aayog, Government of India and Planning Department ni luajimung bai Agulini Pragya Bhavan o salnwini State Level Workshop khlaijakha. NER District SDG Index tei National Multidimensional Poverty Index no twiwi. Tai o pandao phai manjak phaikha hasteni Planning Department ni Secretary IAS A Roy tei Planning Department o sebok khlai tongnairok tei NITI ni adongsong. As Mr. John Borgari already said, so this is my privilege to address you. Let me extend a warm welcome to all of you in this consultation program. As most of you already know, SDGs were adopted by all United Nations member countries, including India, in 2015 as a universal call to action to end poverty, protect the planet, and ensure peace and prosperity to all by 2030. And 17 global goals and 169 targets were fixed for better and more sustainable future, and followed by that, national indicators and national targets were also set. Now the different state governments, they are now working on five pillars of SDGs, which are the basic premises based on which the different state governments are building institutions like communication and capacity building, integrated planning and implementation, SDG localization, resource mobilization and partnership, monitoring and evaluation. I think we in Government of Tripura also need to have similar institutions for SDG to improve further from our current position. As to the subject matter that will be discussed. Tangsalo TDF habanogo kaisa koktwma thum panda khlaijakha. O koktwma thum pandao kok narak thani bodolni adongrok saka, salbrum brumni nangkukmani manwirok belai khe morogwi tongma bagwi tai hasteo kaibrwi chongbari thaio chongbari wngna bagwi tai thangnai Bidhan Sabha Odhibeshon MLA Shambhulal Chakma je kok narakmanino twiwi o kok phirokmung panda khlaijakha. টেনশনটা এটা যদি ডিফিউজ করা হয়, আর আমরা এডুকেট করার জন্য মানুষকে ইয়ে করার জন্য আমাদের একটাই ডিমান্ড, হয় গভর্নমেন্ট অ্যাকশন নেক, না হলে এমএলএর বিরুদ্ধে, এমএলএকে গ্রেপ্তার করা হোক। ধারণা বলতে কি হবে সেটা তো ভোটের পরেই বোঝা যাবে, কিন্তু এটা আমরা বুঝছি যে উপনির্বাচনে সমস্ত পার্টি এটা অংশগ্রহণ করছে এবং আমরাও চেষ্টা করবো উপনির্বাচনে প্রার্থী দেওয়ার জন্য। এবং আমরা আপাতত ঠিক করেছি 8 বটতলি যাব। আমরা আলোচনা চালাচ্ছি অন্য দলের সাথে যে আরও কোথাও কোথাও যাওয়া যায়, যদি কেউ এগিয়ে আসে, আমাদের সাহায্য করে বা এগিয়ে এসে আমাদের সাথে আলোচনা করার প্রয়োজন মনে করে, তাইলে আমরা দেখব। হ্যাঁ, দেখে শুনে আমরা চিন্তা করব কাকে কোথায় কীভাবে সাহায্য করা যায়। তবে আমরা কোনো বিজেপির সঙ্গে নেই এবং বামফ্রন্টের সঙ্গে নেই। আমরা anti BJP, anti বাম এবং অসাম্প্রদায়িক দল, এর সাথে আমরা থাকি, থাকবো। Tinini koktwma aswkno, belai khe hambai takhuk tei bukhuk songno chini Chumui TV ni salsa jorani koktwmano naitongma bagwi. Khwna chwng haino hai kwtal koktwmarok tubui phailai phinai, norok naitongdi Chumui TV. Khulumkha.